Thufim bung 31. Siangpahrang hnenah ruahnak pekmi. Hi pawl hi siangpahrang Lemuel hnenah a nu ih cahmi thufim pawl an si. Nang cu ka duhdawt zetmi ka fapa, ka thlacam ruangih ngahmi fapa, ka rilrah na si. Ziang thu so ka lo sim ning? Tisa hiarnak le nunau lamah na thazaang le na sumsaw hmang hlah. Siangpahrang tampi a siatsuahtu cu cu pawl an si. I ngaihnik, Lemuel. Siangpahrang in zu in ding a si lo, zu hiarnak neih ding khal a si lo. Ziangahtile zu an in tikah daan kha an hngilh ih minunhar pawl covo khal an thei nawn lo. Zu cu mithizik pawl le thinnuam lo beidong pawl hrangah a si. Cu pawl cun in hai sehla an lungnuam lonak le an farahnak tla hngilh hai seh. Mahte a sim thei lomi pawl hrangah simsak aw. Bawmtu nei lo pawl ih covo kha humsak aw. An hrangah simsak awla thuṭhentu dik va si aw. Mifarah le minunhar pawl ih covo kha humsak aw. Nupi ṭha ṭhum. Nupi ṭha ṭhum khi ziangtlukin ngah a har, ruby lungvar mankhung hnakin man a nei deuh. A pasal in a rinsan zet ih ziangtik khalah a pasal cu a zunzai lo ding. A nun sung hmuahhmuah a pasal parah thil ṭha a tuah ringring ih siatnak a tuah dah lo. Umlak ti nei loin tuuhmul le patzai puan a tak ṭheu. Sumsaw let pawl ih tangphawlawng bangin ram kelet ihsin a innsang hrangah rawl a rak phur ṭheu. A innsang hrang rawl zal dingah le a hnen-um pawl an hnaṭuan ding tawlrelsak dingah zing thlapit in a tho ṭheu. Leiram a hawl ih a lei, a hlawhmi sumsaw in sabit hmuan a tuah. Hnaṭuan teima zet a si ih a thazaang a cak ih a law fawn. A thil tuahmi hmuahhmuah ih man neihzia a thei ih zan simpi tiang innsang hna a ṭuan. Amahte pat a hmuih ih amah ih hnipuan khal a tak. Mifarah le minunhar hnenah a tirh a siang zet. An sungte in kawrhlum an nei thluh ih thlatang khuasik caan a thlen khalah an thla a phang hrimhrim lo. Tangphah khuh a tah ih sendup mawi zet ih tahmi hnipuan a hruh. A pasal cu khuasung ah mizapi ih theihmi hotu a si. Hnipuan le taikhap pawl a tuah ih sumsaw let pawl a zorh. A thazaang a cak, an upat zet ih hmailam hrangah thinphannak a nei lo. Fimkhur zet le awka nem tein a ṭong ṭheu. Umlak ti nei loin a innsang ih poihai a tawlrel ringring. A fale pawl in an thangṭhat ih a pasal khal in a lawm zet. A pasal in, "Nunau tampi cu nupi ṭha an si cio nain nang hi a ṭha hleice na si," a ti. Iang neih cu mi a bum thei ih mawinak khal a ziam thei. Asinain Bawipa a ṭihzahtu minu cu lawm le porhtlak a si. A tuahmi thil hmuahhmuah ruangah amah cu thangṭhat uh. Mi hmuahhmuah ih upat tlak minu a si.